Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2 tarík Disembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé Rohingya 125 zon Indonesia foóñiccé dé híinor hálot búka táiyore bicí bigera óiye enkor. No more. Uggúa manúic lasar óiye dé enkor, UN hoódde tarare tuli loiye. Kutupalong zenar adda ekkán, ziyan hospital ekkán loi ar ekkán ofis, zenar addar ofis enkor. Ziyanor mazé maiyafuain loizai loizai bormac banaitó, yián oindóri furi giyói enkor. Toh maiyafuain ó saádde ítara Torkit zaibolla. Bandá gine saádde, mela ginore uddá ehóne saár. Bandá gine saádde. Bandá gine motolob maa bafe bái beradore saádde, tarare jonnotot di feçáibolla. Beçaiye, maiye, bafe, báiyainde saádde. Maiyafuain jonnotot zai faribólla surot gori dedde, bandí eriyore góror bútore boá gorai toá gorai izzotor sáñte rakí, uitar mutki hái, uitar dhekka hái, izzottán zaibógoi. Zodi ebbar uda sindi toñl borai diyé de óile hunikiye tóile de ar de hono hoó de no forer, híbar zindigi oñl borat zaibógoi. En hoiyóre zodi se ekkana goriyóre gom táito hunikiyóre di felai faridde óile uggúa gom ikká, hé? Toh yián maiyafuainde no saá. Ze hono zagat musolman, hás gori musolman ókkolottú saá de ki Torkit zaibolla. Ke Torki mobailot gori bútore goliyóre, mobailor bútore goli duniyaire dahón. Toh añárar gin cúndor ói héndilla, étella buliyóre duniyair mazé Torki ói no fare, ke cúndor beci de. Oinno maincé dahá de dum daháiyo no fare. Oinno maincé to goródde eddur goríyo no fare. Oinno maincé kéladde eddur kélaiyo no zane. Yíanolla buliyóre Torkit eçe foóñsi no fare. Bos golibolla saá de, goliyóre azzu fura de, eddur aiyóre toran saá de. Hé? E maiyafuain ókkol, Allaye salam di feçail de haré hoi faro né? Maiyafuaindóre asmanor uottí. Yián zano né? Íba ó maiyafua, tuáñró maiyafua. Hé? Ala kulli hal, zenar adda yián bóle furi giyói yián hoóra. Toi baki Amerikar dholaror izzot félai dibo, dito saádde hítarare. Hítara BRICS uggúa banaiyé de. Íba aijjó karjokorom no, mani aijjó nal no, soledde ham. Russia, India, Brazil wagaira wagaira miliyóre BRICS zibá banaiyé dholar. Íba aijjó nal no, nal óile to ubar izzot zaibo buli Trump e hoódde ki añí dholaror izzot félai diyé, ítar izzot félai diyé, man hoódde. Ínore eri no diyum. Doóñr maincór doóñr bafar izzot gilé doóñr sai zagói. Hétolla agottú loi tákka sóoilto saá dua. Izzot gilé doóñr sai zagói. Hítara yíanore izzot buli buzér deri. Mogor háleke duniyailla híin izzot no né. Ói. Israile WCK hoódde uggúa modot komitir maincóre só háñt zon ekkuare ek garit mari diyé, furai giyé. Yukreinot 25 airport báñgi diyé en hoódde Raciaye marar mazé, plane uçí no fare. 25 airport báñgi diyé de. Hadda hadda gorí félaiye ar plane uçí no fare. Toh, ya maredde durottí, bom maredde in durottí, 1500 kilo zade héndilla, 2000 kilomitar zade héndilla, mani dure mari fare de, yattu baró baáre range lagi maredde. Mani hañsor gin bon gorí félaiye. Tóile arekkán Rohingyar uore gorá de cáriya. Uggúa interview asé NUG-r. NUG-r mazé uggúa Rohingya koum goillé ham Rohingyalla goríbolla dilot asé né nái yían Allaye zane. Toh NUG-r mazé goillé de no, NUG-r mazé híbare boá gorai diyé de. Toi íba uggúa interview diyé, añí yián interview dá só onorare aníyum. Rohingya ze hísafe sárkar ói zargói, dec hállai loódde tuáñra yián buzá foribó. Ar tuáñra cahadot faiba de, ziyán ekkán dahá zar eri. Étella ziyán gorór, Allaré razi goríbar niyot goró. Ar bondattú na kissú faiba, na bondaye kissú dibar hásti asé, gaillán baade. Tóile ze hísafor fottí dece borat gorí félar, e Rohingya dec yián, Rohingyaye loiyóre, Rohingya hoóñikka goríyore, Rohingyaye sistem gorí táibo, yián maincór demakot dórer né. Amerika loi zargói, Kanada loi zargói, Australia loi zargói, Thailand zargói, no farer din bul loi dárgói óilio. Hono holo kucile ziyán ola zar mojburi loi te zargói, ere kiyóre kiyó ósibar nai, zar zar mojburir mazé tete. Ten hoile tuáñra dec loódde hálla. Ekkán hotá. Tuáñra decólla ham goródde ín hálla. Beci dhoóñr bafa. Tuáñrar fóti honnúa táibo de óibar né, añtur gúa, zibá lori no farer, zattú komzuri asé, foicá kissú nai, zette kissú no siní. Zattú komzuri asé, zattú kissú nai, ite baade ar nai. Tuáñrar fóti zaibolla ar nai ere. Tetella tuáñra Rohingyar thaimor mazé asó de, manúic ókkol zará asó, Allaye jazaye khair douk onorare, Allaye aró khair afiyator mazé rakóuk. Amin. Tuáñra sirif Allaré dóri táko, wujudot táko. Hangam goríyore sombotti furai no felaiyó. Hangam goríyore kuaicca zodi kissú hásil gorí faro, dóile ham goríba. Kiyóttu no lagedde Arkan tuáñrattú ké fet baijjé. Tuáñra yó héndilla goríba de, wujudot tái faro de héndilla. Allah tuáñrare zedún só sombotti ehón diyé, ín e koume honó zurai di faittó né? No faittó. Allaye sal siri diyé hoóde, sal siri diyé de. Te hé hísabor uore tuáñra wujudot táibolla tuáñrattú gorá foredde yián ki? E plan híba goró. Tuáñra hon halotor uore wujudot tái fariba de yián. Uore na honó rasta nai. Kiyólla? Wujudot no táile añí gile goi mottor mosola beci hóraf ói zaibo goi. Mumikká. Zar hotá norom, ítar hotá ói zaibo goi gorom. Ze bekuf, íte ói zaibo goi salak. Ene kiyá wujudotte háti gile goi. Talla tuáñra Allattú modot só, Allar modot lo, wujudot táko. Larai marai sodor bodor tuaiyóre, hoçé zaiyóre mara gobor hoódde cisiba. No goríba. Ítara aite aite cúur holot fore de. Cúuroré holot mazé félai, loraiyóre féla goi de no. Cúur hoçé fore de, cúur holot fore de. Buzí faijjó né? Órin ká, órinoré lorai féla gobore. Buzá foribó. Te ítarattú iman zettót nai, tará loi cúur loi bec hom nai. Nafake nafak. Te hétolla ítara holot foribólla tuáñrar muúnti aibó, gúri gúri. Tuáñra yíanot maijjó, úddur dure zaa no foribó. Honnot? Ziyór mazé tuáñra hol boóiba, ítara yíanot aibó gúri gúri. Tuáñra yíanot mazé maijjó. Baki Allaré hoiyó, Allaré hoiyóre munajat gorí át tulile, miyó lage mariyóre, ei taré loi taré mari cetta gorí dibó. Héndilla giyói de zomanar mazé beci Allaye de asé. Boiyaror uore ekzonoré ekzone tuliyóre mariyóre dóngco gorí diyé. Meçiré un naddiyai diyé. Allar modot héndilla hoóde meçi naddiyai diyé. Ó de asé, manúic beggín tole goli giyói, abbar ziyán ta goijjé, Allaye faijjé de hín, Allaye fare de hín. Te ibó tuáñralla Dhoóñr Allar modot miyó lage mok maredde yían. Tuáñrallá modot lamedde. Tuáñrallá modot nazel ódde. Miyó lage, tuáñrattú mara foittó de, miyó lage mari dedde. Hotá buzí faijjó? Tuáñrallá mani molla. Yíanoré hoóde modot. Étalla eri noiddo. Uçe maitto nozaiyó. Wujudot táko, hol buwái táko, holot mazé cúor foribó. Cúor foille maijjó. Ar sob somoi redi ói táko, mozbut ói táko. Jonot zaibálla bóli óre bout zoldi. یہ دنیا بیکار ہے۔ یہ دنیا بیکار ہے۔ Bekkúne saá de. Ar zonoré hoité giyan di hoibó, demak diyóre hoibó. Ó mari ba hotór guniya, buigyaniya, maincé héinla tháar ma. Nizor belat matát ekkán sul fori gilé uddá yían loiyóre zura dibó. Héttor uddá eri doni nái. Héndilla insán gáta. Allah rahmot gorouk bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá beci accíl. E hári félai di.